Dobar dan, moje ime je dr. Predrag Matejin. Danas ću vam pričati o sve popularnijoj metodi zvanoj BBL ili Brazilian Butt Lift ili lipotransferu masnih naslaga sa jednog dela na telu u drugi deo na telu, konkretno u ovom slučaju u predeo guze. Ova operacija postala je poznata u poslednje vreme, naročito zahvaljujući sestrama Kardashian koje su joj promovisale i od tada je ona sve više i više proširena i zahtevana operacija i nalazi se u našem repertoaru operacija. U ovoj operaciji postoji dvostruki benefit za vas, a to je uklonit će se masne naslage koje imate u višku u predelu stomaka, kukova, lumbalnih regija i prebacit će se te iste masne naslage u predeo gde vam fale, gde treba da oblikujemo i povećamo vašu zadnjicu. Ova operacija radi se u kombinovanoj lokalnoj tumescentnoj anesteziji i analgosedaciji ili potpuno intravenskoj anesteziji, zavisi od slučaja do slučaja. Traje oko 2,5 sata. Posle toga ostajete u bolnici da se oporavite, prespavate u bolnici jedan dan, znači praktično 24 sata boravka u bolnici. Nakon toga ste kod svoje kuće, ponašate se po našim uputima, nosite steznik koji dobijate od nas, steznik koji se inače koristi kod liposukcija, samo što je ovaj steznik prilagođen i za potrebe lipotransfera u regiju guze, specijalan steznik, i dolazite na kontrole za 7 dana i za 14 dana, to je sve od dolazaka u bolnicu. Kasnije upražnjavate masažu, limfnu drenažu regije guze i regije trbuha i struka, da bi se što pre uklonile sve one masne naslage koje su zaostale ispod kože, da bi se što bolje izvajao predeo koji je rađen u ovoj operaciji. Vraćanje nekim normalnim životnim aktivnostima je relativno brzo. Nakon te 2 nedelje uveliko ste sposobni da izađete, prošetate. Tu šetnju možete povećavati iz dana u dan. Posle mesec dana operacije možete se čak polako vraćati i u teretanu. Ožiljci kod ove operacije praktično skoro i da ne postoje. To su nekoliko ulaznih rana, incizija na koži, dimenzija 2 do 3 mm, koje su u prvo vreme možda malo vidljive i crvene, ali kasnije kad ožiljak sazri, skoro u potpunosti nevidljive. Operacija je vrlo efektna, pacijentkinje su u velikom procentu veoma zadovoljne ovim rezultatima i svakako su operacija koja je sve više tražena u poslednje vreme. Ukoliko smo nešto propustili da kažemo na ovu temu, imate priliku da nas pozovete ili zakažete konsultacije ili da nas pratite na društvenim mrežama, postavljate pitanja i sugestije, a najbolje je da zakažete pregled i da dođete na besplatne konsultacije kada će biti sve u detalje objašnjeno i sve dogovoreno što se tiče same operacije. Hvala vam na pažnji, viđat ćemo se i dalje i na ovu temu i na neke druge teme. Srdačan pozdrav u ime klinike Olimpiju, moje lično ime. Pozdrav!